se pueda. Como se pueda. Es que perdemos más esta. Sí, sí, no, que sí, que sí, claro.